Hello, this is Koki Ando. Greeting to all of you around the world from all of us here in Japan. 2020 has been a challenging year for all of mankind, a year in which people globally have had to face the unprecedented trials of COVID-19 pandemic. In order to prevent the spread of infection, many people around the world have refrained from going out, meaning fewer opportunities for walking outside and being in touch with the nature world. Life in the era of coronavirus and beyond will entail new normals in everybody's day-to-day activities, such as avoiding the three C's and maintaining social distancing. Concurrent with this situation, there is now a growing awareness that the risk of contracting and spreading the coronavirus is lower when outdoors. Meanwhile, outside setting for travel on foot activities like long trail journeys are said to have a number of therapeutic benefits for people's well-being. It is my belief that by walking along nature trails, our children can discover the wonders of the living world and cultivate their curiosity while using their sense to understand the importance of conserving nature. Simultaneously, it is also hoped that outside door activities will help to revitalize local rural economies by encouraging more people to visit and spend the time in the countryside. For the reasons just mentioned, enjoying long trail journey is expected to become an evolving movement in the post-COVID-19 era. For many years, the Ando Foundation, of which I am the chairman, has been working to popularize outdoor activities for children. We believe that walking is the most fundamental of all outdoor activities. The Ando Foundation also supports the Japan Trail Project, an evolving network of trail that we look forward to one day connecting the entire Japanese archipelago, all the way from Kyushu down in the southwest up to Hokkaido in the northeast into one single route. At approximately 10,000 kilometers in length, I feel a great sense of significance and aspiration for the Japan Trail. I hope that our programs will inspire children to walk the Japan Trail someday, even if they cannot all travel it entirely. With support and cooperation, the Ando Foundation will continue to help the children of our future to grow up healthy, surrounded by nature, and to foster the culture of walking throughout Japan. Thank you all very much for listening. 皆さんこんにちは。日本ロングトレール協会の会長を務めております節田と申します。コロナで大変な環境だと思いますけども、こういうストレスのたまる時こそぜひ皆さんアウトドアで遊んでいただきたいと思っております。私ども日本ロングトレール協会は全国に25の団体加盟していただいておりまして、ここ長野県小諸市の安藤桃福センターを事務局として活動しております。こういう時代ですんで、野外で自分の足でマイペースで歩けるトレイルウォーキングが一番ぴったりのストレス解消法かとは思っております。お子様からお年寄りまでどなたでも楽しめる、素晴らしいアウトドアアクティビティだと思っております。ここ安藤桃福センターは、全国の野外活動の指導者を養成する施設ですけども、この周りにもトレイルが100キロほどございます。浅間山をあるいは遠く北アルプスを眺めながら、歩ける素晴らしいコースも整備されておりますので、ぜひ皆さん、遊びに来ていただきたいと思っております。これからもぜひ皆さんと一緒にトレイルを歩き、
交流を深めたいと思っております。よろしくどうぞお願いします。皆さんこんにちは。日本ロングトレール協会の村田です。今世界中でロングトレールの整備が進められています。ロングトレールは歩く旅のツールとして自然に触れ、地域の文化に触れ、歩く人たちの心を豊かにしてくれます。さてこれから各地のロングトレールの紹介をします。皆さんぜひ歩きに来てください。待ってます。道の串岡でトレイルは青森県八戸市から福島県相馬市までを南北につなぐ1000キロを超えるロングトレイルです。美しい景観や地域の人との触れ合いもこの道の大きな魅力の一つです。それでは道の串岡でトレイルの紹介動画をどうぞ。皆さんこんにちは。これから群馬県境稜線トレイルをご紹介します。こちらは嬬恋村の鳥居峠で、これは群馬県境稜線トレイルの最西端に位置しています。群馬県境稜線トレイルは群馬県と長野県、新潟県の県境に位置しております国内最長の稜線ロングトレイルです。群馬県境稜線トレイルは水上町の土合からこの嬬恋村の鳥居峠までの県境の山々を結んでできております。そして中には日本百名山に選ばれる山や日本二百名山に選ばれる山々なども存在しています。またトレイルの周辺には著名な温泉地が数多く存在し、草津温泉、水上温泉、四万温泉、万座温泉など数多くの温泉地があります。稜線を歩きながら県境の素晴らしい景色を望んでいただき、下山した後は歩き疲れた体を地元の温泉ですとかグルメで癒していただければ幸いです。皆さんぜひ群馬県境稜線トレイルにお越しください。お待ちしています。金沢トレイルは石川県金沢市の市街地と里山を歩く全長 73km のトレイルです。里山保全を第一の目的として歩いて気づき学びつながり知り元気になることを大切に、自然に優しく人に優しい道を皆さんと作り歩きたいと思っています。金沢と里山が好きな仲間が集まり2014年に発足し市民で作っているトレイルです。現在は未だに詳細地図や道標が設置されていませんが、年間数回のセクションハイクイベントや草刈りや倒木を整理、階段作りの整備体験会を開催して金沢トレイルの魅力と里山保全の大切さを伝えています。春からはまた皆さんと一緒に歩き作っていきたいと思いますので応援をお願いします。こんにちは。信越トレイルは自然の保全と利用の両立を目指したロングトレイルです。2004年から道作りが始まり、2008年に全線が開通しました。信越トレイルは長野と新潟の県境に沿った里山の稜線にあり、マドロー山から山水山まで全長 80km。 これまで延べ1000人を超えるスルーハイカーが誕生しています。里山の環境を壊さないよう人力でトレイル整備を行っています。年間500名を超えるボランティアの方々が整備に参加してくださっています。テント泊で歩くのも楽しいですし、もちろん周辺のお宿に泊まりながら歩くこともできます。新越トレイルは苗場山まで延伸する計画があり、つながれば100キロのトレイルになります。
新しい道は森の中だけではなく里の中も歩くことになります。さあ、シエストレイルへぜひお越しください。日本ロングトレイル協会アドバイザーで山岳ガイドの松原正幸です。コロナを経たことで私たちは山の素晴らしさや自然の美しさに改めて気づくことができました。アフターコロナの世界で私はこれまで以上に長く深く山と関わり、多くの人々がトレイルに分け入るお手伝いをしていきたいと思っています。霧ヶ峰美しがわら中央分水嶺トレイルでは、ウィズコロナ時代に向けてトレイルの完全踏破と異なる魅力発見のモニターツアーを行いました。今回は縄文時代、黒曜石の石器を使い狩猟した歴史の道をたどるトレッキングで縄文人の山歩き、狩猟方法を学びました。映像は眺望スポットの霧ヶ峰高原です。昼食とワークショップの後、縄文遺産黒曜石採掘跡を見学しました。私たちはウィズコロナ時代、新しい歩く旅の文化を模索し、ロングトレイルの魅力を発信してまいります。八ヶ岳山麓スーパートレイルの米川です。八ヶ岳山麓スーパートレイルは長野県、山梨県をまたぐ長いコースですが、とても楽しいコースがたくさんです。このように高原の畑があったり、草原があったり、深いパラマツの森があったり、そして紅葉の森があったり、たくさんの森を通ります。縄文の遺跡もありますし、古い諏訪大社のお祭りのコースもあります。とても楽しいコースがいっぱいです。どうぞご利用ください。長野県の小諸市を起点とする浅間八ヶ岳パノラマトレイルです。浅間連峰や八ヶ岳連峰の素晴らしい眺めが目の前に広がる里山のトレイルです。安藤桃福センターからスタートし、現在は5つのコースが設定され、それぞれの距離は5キロから15キロぐらいとコンパクトながらも、自然や歴史、伝説を味わえる箇所が点在しています。アクセスしやすく、1年を通して歩くことができるので、ロングトレイル入門としてうってつけのトレイル。一人で、家族で、友人とで、ぜひ歩きに来てください。マップやコース、見どころなどの情報は公式ホームページに掲載しています。皆さんこんにちは。白山白川郷トレイルクラブです。私たちの白山白川郷トレイルを紹介いたします。このトレイルは名前の通り、日本百名山の白山、そして世界文化遺産の白川郷を経由し、南は岐阜県郡上市、北は富山県南砺市を結ぶ全長100キロのトレイルです。そしてこのトレイルは白山信仰の道、全浄土や蓮如上人が浄土真宗を伝え歩いた道など、この地の歴史文化を象徴する古道によって構成されており、それらを感じながら歩けることも一つの魅力になっています。それぞれに思いを持ちつつ、この道を歩いた先人たちに思いを馳せながら、ぜひこのトレイルをお楽しみください。
From beautiful countryside UK. こんにちは。イギリスの散歩文化についてリサーチをしております節田志乃です。今年はパンデミックで世界中の人々の暮らしが一変しました。そのためイギリスの観光業、アウトドア業界も大きな打撃を受けております。ただ悪いことばかりではありません。約5割の人たちがコロナ禍以前より外で過ごす時間が増えたと報告がありました。ここサマーセットでも歩く姿が多く見受けられます。日本の皆さんもご苦労が絶えないと思います。しかしチャレンジはアウトドアスポーツの醍醐味の一つ。皆さん一人一人の力が希望の光になることを信じております。今回のオンライントレイルシンポジウム、この新しい試みがその第一歩となりますことをお祈り申し上げます。止まらずに Keep Walking。ダイヤモンドトレイルは大阪、奈良、和歌山の県境に位置する本郷葛城山系の稜線を縦走している長距離自然歩道で、全長は約 45km です。金剛石ダイヤモンドにちなんでダイヤモンドトレイルと名付けられました。都市近郊の便利な立地とアクセスの良さから多くの人に親しまれています。ダイヤモンドトレイル上には二コブの姿が美しい二条山、春に山頂がツツジで赤く染まる大和葛城山、ダイヤモンドトレイルの最高峰で冬には樹氷を楽しむことができる本郷山、秋に山頂のススキが銀色に輝く岩脇山などの山があり、四季折々の自然を楽しむことができます。ダイヤモンドトレイルは令和3年度に開設50周年を迎えます。皆さんもぜひダイヤモンドトレイルにお越しください。広島湾岸の山を川を町を海を島を越えて瀬戸内海の絶景を共に歩く、世界でも類を見ない都市隣接周回型の広島湾岸トレイルは4市5町にまたがる陸路 291.9km、 市民が立ち上げ開発し、市民が維持管理運営するトレイルは107山14峠18河川3瀬戸4島を越えて歩く山旅。世界遺産は駅南コースの原爆ドームと宮島コースの厳島神社、どこからでも波穏やかな広島湾と瀬戸の島々が望め、目指す山々が眼前に広がり、振り返れば歩いてきた山並みが見える。その中核にはいつも平和都市広島の町々、それが広島湾岸トレイルです。広島湾岸トレイルはうちのおじいちゃんたちが作ったトレイルです。 Greetings, Long Trail Distance Association of Japan. My name is Galio Saints and I am the chairperson of the World Trails Network based in Geneva, Switzerland. It is my pleasure to welcome you to this fantastic gathering of all your members.This virtual gathering in this time of pandemic, and I trust that all of you and your members have taken care of yourselves and are healthy and remain safe. I greet you from the Rim of Africa journey in South Africa, which goes through the Cape Mountains. This is one of the trails that I helped establish in South Africa. It's about 650 kilometers and follows this incredible range of mountains through the Western Cape. So I send your greetings to you for this occasion, for yourgathering and for your conference, and wish that you have great proceedings, and always to remember that when we walk, we can
walk in peace. ロングトレール協会の中村です。日本のロングトレールは旅の道、山旅の道です。九州から北海道まで全国に25以上のトレイルがあります。総距離は3500キロになります。特に、コロナ後のライフスタイルが自然とともに、あるいはソーシャルディスタンシングを保ちながら生活するということが求められると思います。そういう時に自然を歩く、山の旅をするというのが最適なアクティビティの一つです。このロングトレイルは1日あるいは2日でかけて歩いても構いません。日帰りでも十分です。長い距離ですから一度に歩く必要は全くありません。一生かけていただいても結構です。そんなロングトレイルをぜひ皆さん、お友達とご家族と一緒に末永く歩いていただければと思います。どうぞよろしくお願いします。